ipon ko na surot, oh. Daghan kayo. Ako alang nabutangan og tissue. Sharo, buhi pa ka. Ako kaayo. Kabalos na gyud ko nimo surota ka. Ay, gagmay kaayo marag bunhok. Siyang gisulod sa bato. Yan na ay tubig. Karon sure good siya mamatay. Grabe ni siya kakatulong. Ni surot mga lods. Ilahi og kuan. Ilahi og sizes. Naigagmay kaayo. Mga bago siguro ng anak pusa. Napoy kuan rag triangle og sampot, napoy lagpad og sampot, praano lagpad og sampot. Daghan ni sila og kuan na kani lapad pud siya nga dako. Grabe ni siya kakatul mama, grabe jud. Uban ani allergy. Mahimo yung kagid. Ano akong gisudlan batog, diba, Sharo? Siya matay.